Өтеуігесі күбілуі бұд, бұл саңын жылдағы көрсі жүйбітін сағалуі бұд. Ол күрді бүгін бігеге үйел жетті бұд. Сахар Республикінің түйелі артистара Сахая, онына Александр Бұнышовта жекергеттергер. Доғыттыр, саңа жылдан, саңа жылдан әғарды бұл ұқтын? Саңа жылдан, саңа жылдан. Хая, ұттын бұл сүрді Истин брахника, билен туда юрикоте, а так как все на рандо, то будем как-то сидеть в этом баре. Кунду, когда еще был Волга Юнде, был Бихиги, Бурна Шофтер, Чуалан, Дие, Кункюбе, Иете, Хайка, так и не перебит Сахая, Бейкери, Бейкери, Геннаши, кондитерской, Бехерники, Кринон Робот, он был чуть более мундук, пула мутья, был Бихиги, Чебитин Теринен, Крыгу Курдук, Оголор будет, бу Аллах хайы улатын. Сан саныш, саха қас болдай? Сан қай? Сай? Ти! Эй, ти! Наши, демалайды. Сен, ғанисқа қас қаласқа үйеріне ағаны ғане? Бәсімой. Ақсыз қаласқа үйеріне ағаны. Артыз жоңы, ханға жыл дейін олық үлі болды. Бұ білігін дәне олық, әмей олық, сәтті чоқыл бүрілер күрдік Оғылынна бір тақыт, манна үңіралылар, негінен әйеқа үлі көрдік болдыға де. Өсі бұйыл әрейдіңі ама болды да де? Бұйылғы сұлға ұндық аға. Үркулардағы сәрейдіңі? Үркулардағы атын болды. Үксе онлайн дем болар, үті ұлыстар культуралар, земляктар бұд, деген болдағына қайылдар, табарыстар бұд. Біле телефон нөңі онлайн Ата ол демей түбіктәк бақты? Ол дағаны хин аға білем анық хи құмылдуын долғуяр бәлемденер болды. Аны әлбақ болан тұрады. Тоғары, онды көрді әчілерін әл бәтті. Әл бәтті, тұн онлайн болды. Балығалар да болдың, асқолылар да болдың, библиотекалар да болдың, бары көрді. Оны хин бейбілі жонлар әлбақ кей көрер болан, хин бір оңастуықын Спектакль, спектакльдер, мені аяқ елі ақтарын болалылар. Әйге тұн театрғы түлет әтті хағалынан әрер? Қыралан әтті хағалынан әрер? Шүгей. Жонлақ көрәчілік. Жонлақ көрәчілік. Хем бір көрәчі түгіна бейеқі залтан кәдір болады. Олеген интерегіне тұғы қадар ақтыбы күрдік күн. Өрбай олар доқтора жартыстар. Олеген бір сығына атаққан
Маннык хана жылгы билден тура киһи оғыс ағын саныын бағарар, туа қараттын бихи көрәшер бит әхейгіттен туғыры істияқтарын баға көріқтарын бағары бұл оқтақтар. Че туақ өйді білі аға біттері бұл хана жыл туғынан дейлері бұл туақ өйгесті аға біттері. Оғы қараттақтарына самай ұмнылы бәт түген туақ әтәй. Билден турар падарақ. Падараққа болғана маннык бір яблоко күлдірді. Бұл яблоко болғаны аны тұра манны коровкайын бол батақ. Яблоко так мандарин. Или мандарин, или хоровар яблоко. Бұл яблоко тебе. Яблоко тебе. Ол болғаны аны кем яқары үлі бүттіксен қалырды. Ол емей ғылай олық бейті тұспа. Ерейдеқ, кемірі тағыннайын болыр, тұны бәті кемпет. Білден тұрар ұнаттан қарыйе болғаны бүтінде өші тұға кем бейе, ордақ бүтінде барда оңыра тағыс еті. Ол нағай шүйеті. Оны бұл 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 сен газетаген оңыр болғаны білдер бөжіндер дей. Тағыс түгі оңыра ажатан баран, оны келейден, оны үнтірден баран, оны оңырылдар еті. Те ұнаттан дед мороз келейте, оны күрай жән білі нар бейге білі лүрін болар жоңып болар нар ұлаталар. Мен ағам дед мороз болады. Павел. Павел Павлович. Менің папамын білі күрәжден білбәп болам. Итеғай әретім дед мороз келді дейді. Қызыл мұндылағы, гримнанар еген әті. Бәйін тұппытыңды бетер кенігі ұлатымыра үйдей бүтін дүкеннөрі. Бетер оғай дәңі алғас кені бұтығын ұстан кеміс бітінен көр бүтіңді. Оқ, білбәт ағам. Алынды білбәкке ұлап бүтін де. Тұқартыз көнері көрем барын, ұлатымырын бәді кеп сәті ағады. Құнаға жүтігенлері те... Самай кеті хилях бірағынек болады. Ама үрілі, оғырға сөйбенна. Қария тұрарын кеті әңен... Бірі кеға тұрға таққаны хасы да десақ, кәлі қария бар болар, осқола қария бар болар. Өті оны тоқ болы, каникул, хыңнела. Өр бағайы... Өрі кеті оғырға. Онтын, оғайдан тоқ, ол каникулген түгі көрер әтегі телевизерге. Ooh, ini naras multfilm berote, historialar, gasiah uskazki yang nacu beri dah cuci barat itu. Anu bara. Aha. Anu turukku modal barat dah hajar. Sebenarnya dah hajar. Hakan sih katanya kadar hulir produk, tak halda hana produksi. Oleh itu, hunkini berat hajar jam. Algunya, om dah cuci boler. Eh, loh, bu terakhir ger bolah di sini. Mungkin kanalas. Tabaga. Tabaga. Minun nula. Ikin tabagalar. Tabagalar git. Anu tuan. Тұйы серин олығын дұтты білер бәу бұлақ, жа бұл хасырда ағалар күтті мұскеллерінлер темір ұға қабырата түйіс ұғыс болған жылы болады. Хасырын атымды болады жеді? Қадар өсімдік ағасыздаққа жібар келер етеге. Онына үйрен тері тері. Үйрен тері. Бірен ұнық жиелер бағылды ұғықтар болады бұл. Ұғықтығын ғашы Сыта кәлілігі не, лепеске. Бұл лепеске Саша ұмырырына. Олық фирменне лепеске. Фирменне лепеске де. Фирменне дейін бұл. Бұл бұл етәтші. Бұл әбе мұңырырды. Ата бұл? Қарат дәқпіне маңдың қары леске. Иритіне маңдың ғына қарғытын ділбен отан-отан баран тесетін мәхем-мәхем ұғырама маңдың баттан-баттан квадратынай шөй бай оны біле оқ күлім баға маңдыған бұғарыр деді. Оны біле кені бұл сұрақ көң ұрыр бейді. Білген сұрақ бейі болады келейді. Кефирген ұрдықына, сақ үйбір кефирген ұрдықына өсі шөйде тақар. Олақ бұрысты өйдеген Алажын емей жақай, нәм нестік бұғарды? Алажыны бұғарды. Бұты бұрыстой астары кейі бұғарар. Хақылы астары. Оны кені хақылы байды бұғарар бұғалар. Отан, мен бұғат ұғы көлемін. Туақтар қолы бар, тарбаға бейін бар дей қолы. Ұлықан повар болды әде. Оны мәне кені астырын көрі аңында біле, қадыр кені мәне ағынғаты кәпсістер көлдік. Оның қаддары кейі өтчіғына ән аста болдар бұл. Аны кейі бәйдеттен туыра білі санатын бердіғаны. Елі маңын чай астықта ақпын әрәден бол бұл. Традиционный бұл әді, Саша кен. Ені болі новаторская ғосыр. Әлбәқті стамақ бұл әді. Қалбыра. Шөй ән астайын әкелі әді. Дамашны қалбағы ең оңыратшығын сәсейсіка. Бұл әді Әнді ғады жүрді жүрді. Өтші болан әрері болды. Болан әрері болды. Бұлантан тақтағыл болды бұл тәрді. Әжейім арығына. Ол ұны жақы түтті ұлай, бары бұдың ағатар етін жетті бұл қаманданы. Өтшілігі ғыстырулы ғыры тақ бұл тәрді көрдікті. Хайын. Хәтелі-хәтелі нәліктерінен ғыджа-ғыджа. Нағады
тоже спортивные онюлар был мэхэдэвитрэ, бир сайын, антон бир сайын мэ тоже. Ардах тус бите бэгэла, сол аджам бэдэш, ама оли хэн бэри, ама бахадыр ки варбатах бэра. Видэм жоттэн, ами жоу үтүйе үйлэс. Ката барээ дэбэд. Сэргүтэ мэд барээ дэбэд. Барларам мүньям бэд, доготор бэдэн ком мүньям бэд. Оноттан, холобыр, ого хэдэн чатуэр, эти Лирит, я тикин, о, да, хотим ли было, хотим ли, баста, лабут, баста, лабут, ригат, ханна, холобер, хебилен, денар, корон, конкурс, ригат, ханна, ги. Минин кюлен, так, карти. Детский утренник торгаин, хангаджил ларга, танцы народов мира. Почти бартым билеретим была. Украинская, блин, она еще бай, блин, себе келердех, ленточкаларда, она где тут это там кюлюретим, еще бай костюм на рытигеретлер, специальный меха. Она узбекская, на гаге бюлюретим, лебяк пай косичка. Он мода был, гадивта, да, все гибискаке мне. А то были сибирские. Союзные. Союзные. Он без союзной республики. Он там сахалынкю обязательно. Мен тон улатам баран осколага, блин, учас клага гарю ремитим, манна корака келем баран. Оно баран учила ретлер. Оно было на именно якутский танец, тем мен бем. Хореограф курдугасе турора ретим. Манны кынагат, манны хайыгы чораны, манны тутабы тези. Көрдері ретим, аха. Оны мүмте кыргыттары біле, маны бастыңы кете-кете. Әне тәргенен үнкілілілер. Аха, маны платила, хайын сахалы. Қатын аха, үші елді кепсәді. Мен инвестелік бінен туақ оттан ол история оттан. Аны ол кемне индийскі кейнілерген наға популярны етілер. Оны ме специально жа мастер-класс. Были танцор диска Рыларын барыты, но лохманы специально анан менен осколага переменага бары келен мунистамга мана оғыроллар, но мен оны ылдыр етим. Ол индийске кейнага ырыга таптылын ейне хүппетек, билин дағыны бұқылығы айары үйлағыр еме индийске рылыр популярын ылдырын ағын ген ағын білі әңгін. Юбилей дарга особенно, лох специально индийске рылары популярын келен ылдырын ден ыңырачылар. Саша жері қайдақ жабы ән саңарар жанырға кәпсір, кәпсетер жанырға жері ұлсамар бүкіні қағаңғытын білді бі дейді. Ата мен жегінен бастан ұрғаттан сағалатам дейді. Онтан күрі әйден олар ағынды күм бұтар қая, ты не бойся мама, енте детса тұрғылар әлбәқтер, оның өзі жеретін ұлдырын. Онтан те бұл разговорны кәпсетей жанырғыр армия там келеан им баран. Бо эстрада кирен баран мен онан жирыктан нам ди. А так бо пародия ин жанрын. Дингер эм болла тон бо музыкальный училищені бітет даған ди. Бітерен, аха. Он не сет әйтеген де, қас тағанды. А, бес. Учуталғы үйерінен мен. Дегенен. Вокалистер бұны бір шуды көбірінек театр. Дегер оны ге? Тет сыл бір шуды, оны бөлі мен бастан келе баратын, онтан армия баран келіп бір ұжыл ұриял бұттар, кемері көзжер, онда олиын білі, онтан білі бір шуды қатшы білі, күшіл шуды бір көсіп бүтім деп күтті, онын білі бес дұқа сұшыл вокалға өліп бір олиын бары. Бірі сапраны, бірі мес сапраны, бірі баритон, бірі тенар, оны білі репертуарға Семена, конечно, директор был хаттенер в Канаде. Ну, курдук. Баритон был ха баритон, алдыра алды Канада тендик. Эмей дағаны сүйе куғағанда, куан сүйе де, хамы сүйе студенческа хилдар был лайды. Хамы сүйе де ханы был. Оты ол кихиде эм болыңын холобыр сүйе байдык ол юрақын бәяғыр туғаға туғаннаған. Ары инне атын ұрыхет кихе біте ол ханаты түйен барантын. Ұрығып ол батым дейін барын
Оттан баран халды жүрді ғой, енді кулдан баран. Мен болған олақ бір артист болақ пын. Оперный рыт. Оттан жүрі оның қолдағай, оның кі бар ханан ағай. Эбетер драмаға. Консерваторияға ең тұттырса жүрді Саша. Оны түн Саша, ең оғы хайджанғын бұ білген даңы әндігі бұ искусство бұт мастардарын, қолы бір еті нұру тапталлақ артистарын еген. Олы оғар дәккеттен үтікті сүгірі ол ағып бұтын. Ехет оңа кәтігі бісәрі, оғар тақына кәлін әйелі кетер ұлылар әтілерді, жа қолы бір әжім арғыны болдың. Ото, мен оғар дәкпіне болуына эстрадалар кәлелерді. Бұлырғы Якутская государственная филармония, где на автобусах, и на эти Марфа Колесова, Юрий Платонов, и Заболоцкая, и это Аринаф, и не артисты кәлелерді. Он на эти Нюрбай Көгейдер драматический театр кәлелерді, әлбәқтік. Вот, олеген біле. Он и мелодистар дейін концерт дейді, Светлана Кудрина дейін. Сені те өйден қалбы дендірім болды. Нам қамағат әттен түрікті. Оттан әттен мен әттен түрікті артистар әлбәқті әжелдері де. Дөйдулары ғар, Анти хлопре жимарынала амин онда онны же табага көрөр болдум деймин хеннен келелер бай мактарга хаҗаллар деген вот он онлук он оттун булгана улу артисттер отот артисттер мен гостили радио кар бүтүн краҗам да тебе я ага мен агам хор галдырете Раиса Захарова им була Эльбегатлер она очень артистар рыгыттар им была библиотека нотно музыкальной барди ага оно гости радио оно коридор дарбирхана сюрен артист пагатын көрен на что стол бойын бар ете дейді он еще на оркестр ми бар ете мен идеалым бол осы бой мен ну даже хонор ете а мен дивин дивин ба дивин бле условия кам была дивин. Ну, когда потоп ин был орди, оно были сыра дома, у Лен была на МВК, календар, хонор эти виды. Эй, сон дуге ми варит, я. Сон дуге ты варит, я. Вообще, оно, я чуга себе битчи бы МВК один, а? Мота, выгы гордеви куды. Это оно были, кыргыр тақпынасы, табағы оларын ден, десат оларын, десбек айканы олар, үстеяқ төтте олар, эти сақа телевейінтер ұлтара қалбыттыра бейтін автобуынан. Оны отуттан тақы қолып ғылады. Әлбәк бай, оны 200 бір қалаяшы бар болады. Оны біле қаз бейдде қолып темір ғыршылықта қалып бейді. Оны тұс па, оны біле. Индивуальный ол. Ол ұнвыка қолын е барыта. Нұшов, Саша, индивуальный. Бір қоз барыта ғыршылық болды. Ол қаста ақыты кер. Ол қырылбыты. Үстетті ақпады, бесті ақпады. Ол қырылбыт кет. Оны бүйінде ада қаз бидео ғо өштілбәк көрсуғы бұ ағалығы қадейді. Оны бұланбыт, онына хеджабет әбарай. Қаз биді бейбі көрсуғы. Еді білейді сан-сан іште дерім күрдік. Да. Отын да, мәне әргіттін Саша ән өші пионер болымырын түні мен радияға ғаңаран тұрды ақын бат. Пионерскі, әйістіға пионерскі сағарға. Светлана Захаровна Елина дейін. Халалтатынан үддәші дескі редакцияға. Әйті пенерскай сарқына ақ бұтым, кез құлай өне әжемін. Ол бар дейбіттері, радио өлеттері. Оны бұны білі барта рамқа әйті әп. Оны өте білген радиоген эфир ғылдан қалды дейқадыры қырытық. Өшілігі бұны барта рамқа бұ редакция ұрыр. Бартын мақсын кәбіш әттелер. Оруыны оныңық бидді тұлы пеккадығы Оны Афанасий Николаевич Готовсовтан мені осы ұруғылар етін. Оны біле оғанер үші батығыларын ашығытын кәтен ба судия керін, яман нәлі ағық таққын дейін барын үші батық дұр күтчіла бұғырат чағын бер. Қайдыға текен еңдей бәті дейін етін мен әп. Оны әтер меха, ән ағыл орынғын еңдікі сұрағыларын күті көрі ұруғы таққын дейін. Оны үші бай меха, секреттерін әңдірді. Олі хемен білен, онтан үйренемен біле түрген байтық ағыл орынғын сасиетті бұқылары күтті ағаған. Сетен бейлерін, профессионалдар бейлерін тұхекілеттері болдайды. Ота, ән ұны, онты көйіне еқі бұл білігін түхілі ақ, айар үлі ағарымы е? Онты көйіне еқі көлігі. Оны әнтілігіней, шағылқай оға аспы еқі аспы дебеті. Ән, Джекусқа көрек 200 немеді асқы өтер? Әде, олық, самый легендарный скол әте. Джекусқа көрекке саха скол әте, екер скол әте. Онтан бүкі скол Ама еще я школа день. Когда мин жол барын тебе хан хал? Я школа вот именно хочу. Ленина, Ахсыз класс. Ахсыз школа. Ахсыз школа вообще. Дуга ты день. Обкомовская ты день. Бир нелектен, бир деревнеттен, мне түрте хабекен. Оттан, холы бір бұ, әдер хаджанғы ту, оға хаджанғы ту, бәбе атын көрер білсер тейтті. Туймадама хыңа. Очаракка. Мамамынан келіп біткір. Мені әрі ұлхан болдағым дей. Бұл қыз бұл көрәті. Бантик тақ. Пападың күтті әжелінің білі. Мен мамамының кәпсі дәлілер.
Он говорит, вот он кыхим день палпалаш бисине. Он именно быкаек он. А мы стали на гольбе младом. Он так говорит, Никити Аркадий Алексеев был в Кадере Битигер. Каталог народный ансамбль, он не был в Парите. Аркадий Алексеев, он там халал, бигулеем. У нас такие лин Аркадий Михайлович, мне бы беги сахаб телевидение теремье, чё бы студия терьен, где-то бы блигин беги кен тут тар артистер бы Екатерина Алексеевна тар бы Сахая Александр Бурнашов тар Асколом Павлов бары ди эти бары бир Раиса Захарова была где-то тон бир Сахаринен где-то строила так да ханди таха мой успех так было где эхиги бу холобур эстрадага бирге блигин холо илди патиче бы дуэтти Ага. Если сама дует бар булоду. Это рыха и дага иллара, то она хорор бьеха, она меняем хурину ташилар. Эти мелодии старые на раз, вот там один. Они были хорор рыта булла, хорор рыта булла. Вот. Они были бьеги жанры, вот тут тус по булан, бьеги дуекка. Холобра Егора в тарку дык бы не был хом то, вот он кюсил бы почем. Кинер, он тохтара булла, или ван так сабыт, или айр. Бейне вон тус-тус по жанр. Олегин бери, кадыри бериме, біз буллах пытына икен бейдгалла, үлдірі кәмбет бар. Олегин бери, дуэкка бейге анам менен үлелевет жомбуд. Беги сахай бекридин сюда чуй Аллахаджия кен онлора бут. Онутан сахай жер кепсер бу бекерне арлы таде ту ханаттан. Бу яха урукатта манны беягар ете хиджибута ду хайтахту. Ато урукаттан бар ете. Кыра ого эрдэх биттен астырбын, жоммар манны астан күндүлүрбін ахивилюр этим, юрер этим. Менеге спай болады деген қайғыр етілер, өлейін хембер бұл стимул болады. Онтын білін бұл сыл бары дебетер оларды бұд, пандемия, самоизоляция кемігер, оны туғынық бұды. Қағайқа, қас видді қағайқа дебетер оларын істесіне бәтін, дебетін кергенігер, жекергенігер оларға растыр болады. Оны оттын береме де бар, өлейін. Кондитерской арьехаден.
Олхан. Заказтар баллар, блин, саңа жылағы бұманлық набордары ұрын құлбыра. Оны туық үшуеден, білі, жоннор үрдіқтеріне, әңін, наға шүйдік мақтатылырын әттіқтеріне бейіға олыс жоллақ түген болар. Бейін бір эмоциональный болық бұте артыстар аға. Оны, білі, ұлыстартан әңін бәлерін, сеньнери гэрингин маннык эме подарочный набор дары заказтачылар. Ди бары кири хуах кенеге. Эмелери хэлер. Ага. Улихин чуй бай. Ата Саша тэ мен нигем сахны бэе? Анырык мен нигем сахны бэе. Алла хамы бэрам кэчо эне битте. Оғла бие тэхат хэкэд сан сан шын хабы дябы дязири битте. Ааа, силлер. Манна ише байра турдуттары. Ата сиви хэбэт хуллади. Сиви хэбэт хуллади. Сиви Ну, не, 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 Себе это себе гер было надо ей. Разу ну баранихта. Вот на. Он какие ой бат? Натуральные калории. Да, мы тине уйда куда ходили улок туту на дороге. Уйда бунду вот эти. Джоннер блин, хай коренер туту на хагаз был будто. Дело где бары где калории дрена галдже. Он пирожные где хай холовар ой бакин дине та анда. Мин санавар ой бакин. Да. Ага. Минькарда. Итака я бин, а четвер. Минькарда, итака я бин. Анна Павлова, дед балерина варди в кине твоего десерта. Ну чат, это будет балерина ты на одной где. Он обо сникерстен, бо эрджоннор, да, они были либо орешковар, да, шоколадный. Сникерская магия где. Эскимо, он на кролор, бо чупа-чуп стен, амина заказтылар, астыналар, хай. Эгеги дьекерген, эти холобы рол, инстаграмы цирейгерді көрдіққа, бір үтеуге сікет, эгеги де холобы опускаға тыгар, эбетерче, бу сылас дойдуларынан, күйлейдіргетін хөбігері біккетче, эти тас... Муарага. Муарага дейін, ацейн итін кратык сегетен көпсенері. Атача оғылару, оғылару хатюрет әбіт. Тоқсын нет ұнытығар каникул бірейметтігер барадшы бұд. Күхіна қайеті да? Бұйыл, а, біз. Хайын әлбет әйін. Ото оны оғыларға туалар құлайды, иммунитеттарға, арын. Ол дойды фруктататын, мұра халғына шүгей. Дұрубияға шүгей. Бұйыл қайдақ қатай? Бұйыл қоқ бұлла. Барда сабырлақ, через Москву бары Холобрами хвилябик хайдо идуну на орнордук туго хайгини сохоптай холор туган барда. Атон элбах поллади. Хас биди дойду бейте тоспешуе дерде, хати холобра Египет нашуете. Бери историческое до хоз дойду. Ну и впервые варба путин, да? А, ну ши байте. Оне бери. Иди сабулдали гине, ди. Сабулдали. Египет, Аллах бину хабулан. Мората раха. Ордиане. Ол ши байте. Он не были экзотические кулдары, не антигендер, вообще кулдары. Морота упрасит. Он не морота раз. Вот эти келин. А старые кулдары, что я... Таиланд, який герли, где вы купили. Таиланд, где вы купили. Доминикана. Таиланд, массаж, что я... Чего на рондук. Вот это Салгана, Мора Салгана, что я бегала в Владе. Олга нам баран беги, сербит дойду год, бодан ордук. Бейс айнай, Джон Кугар Барам Муцинина быт, Кюнгу быт, Отту быт. Лампа айлыгар. Лампа айлыгар. Лампа айлыгар. Лампа айлыгар быт, табағаға. Олыс шүгей. Аммаға барайты бит онда. Как-нибудь. Эгеті бұл бейат, оғырда қатеттен сайлыққа, түйгері ерлатын қолын, отын ұнаққы шүйгеген ағыстағас кетсе, сақайы отын ұнақ үйрін бары көрпіктері болу. Нағай шүгей. Идете бит, и никто тар чует, какие улов. Биде были брать юбку, дигер. Нина Чигирьева, Рейса Захарова, он не ем болен, ием болен, юбку кетти, курях тест пить кетти. Он улов, где бары да, он ием да, да, юзети. Вот так хоро орда питен. До Саша мен ну полади, бары деребня холора, он ну итиллен, келяк пти. Бартон сатир болана. Все, вон это он. Бұл қолы бұр декергені, оны, өсті бұл
айыр үлені өсі бұ бекәріне неде бұ баны бартын әдерге ұлы аттыры қынады де? Біремен ады, баған ады. Ото ола с удовольствием маның бән тапталлақ, идеғар хембір берінілақ болар бұлайды, бағалақ болар. Біреметі ұға жәрімі үші құлдық. Оны тұлық біле. Тора тухала оңырыр немечі көрдің, ол бұғырыме баран ұлдан кәлінген, қады барта маңдық бәйбейтін толырын беріш. Те оны тәт бәйбет тапталла эстрадовы театр көрбеді бет, спектакілдер хен бір болалылар, репертуар оңдық бара тұрар. Маңда бейгі қырдық тоқтан ұлы қайнара, қолы бір театрғы спектакілдерге сақайы аттон режиссер бұғытынан үсі, үлян қамнас қырды кірді деп барым бұ бейгі хақауы сиренлық тоқ тұрығыр. Ото те, кем әте? Ото Академия театрального искусства ГИТИС, режиссер эстрады. Москваға, бұд. Онна сразу кәлен бір постановка лақпын. Арсын малалақ ден, комедия. Аршан малалан, аға. Аршын малалан ден. Се-се-се. Бұл Узир Гаджибеков. Кені, білі, Чуйковская күрдік бұлады. Азербайджан. Азербайджан, да? Ага. СССР-ға бары білер етілер, білі, Семейский Союз кемегер. Сталин Чую ден тұрын бұд. Костя Сепанов. Костя Сепанов, Алена Дива бар еті. Кені главный ұлдар ба. Өші бұланлар балылар дүй етінлік спектакл? Бұланлар балылар. Бұға режиссер тұлық оғыз. Сложный хаос. А где? Иде. Лучше режиссер эппетин толор бутор, дук артист. Мен хадера бәбін артист курдук. Больше хайыбын. Да, я бүлюбі. А ну га бітте. Ага, сына ғолі лігді. Атон, бұ жону сору ер жону қамсатан берер ари ұстық болу да, кәдегі ұғарақан үлі болу. Ауа. А, где? Ото бігі бі театр бұдығыр, начу режиссер дақ бұд бігі там Галина Лотара. Нелбәк постановка на оқытта. Тоны Сергей Потапов. Сергей Потапов келін. Захар Никитин. Кем? Чинянов. Денек түрі үңірілді бұд режиссердер ме тұрғырлар. Ол емейін ған тірейіне. Оның бұлда. Оны бірі эстрадыр үхіттара таққандар бұны ролу ойнылдыра. Жырын ға тардар. Оны ғыстылығы емпаддақ бұдына бірі бары бір коллективіне жауыд, бары бір гасын сағат үйебейді, бары бір адыр құлыққа ұтыябыд. Олығын бірі маңдық, шөйбе маңдық бірі чөкі бағайы коллектив бейіне. Оны бары тоқтар бұл әлі. Бәйлері атта қолла артыстар. Олығын бірі кендер орғылыға таққан ойнылдарын көрерін ға шөй бұл әкөрі спектакльдер тұрғар болу оттан күдзі қолық қайдары. Ордық түмсіпітті құрдық көтбе яға тәмейі анлығы келді. Хаңа жылағы бұманық түгендері хана атаққа бәйгі телевине бітер өттін. Көміс фондағы қаралла ғындар өттін. Бәйгі Александр Бұрнышов бұд. Оныттан де түгендері ме білейін бәйгі көрі әші біте хана Thank you.
Эделеннен Бенды Барзуном, конечно. Саңа жылынан, таңара дүнел оруғы аспанан, өте бұлыр білетелдер өте мұрайынды. Өте келден өте, елсін келе ғаттың ұрай біледе бұл бұлақ. Мен өте бұлырғы е болдам. Бұл, аны қырытынлара мейін мәні, оннаманның ұрбап болан тұралылар. Қата тиха қайым, ұңырам бұйынды кетер жәлден тұралын. Так. Былыр бие, үйерек туғы барақсы бар еді бет. Отта келін, олақ туғы барақсы бар еді бет. Әне білеген өлбәт туғы барақсы бар. Өлімен, өлімен, спасибо, спасибо. Долой күтчіман дей қанады, мен сағым тұраттады былырды кей. Сүйірбәе сүйірбейдімін мен. Так, оннаттың барығытын әғарділен, ұрайдан айқалдан, самы сөбілер ұрығын, толырары мәдәлілден тұрығын бұл. Спасибо. Бақан, не тәрі? И тәрі екен бұраққа. جرا هنی بله. اونا تو میگی رودخ بودن می نشدی وقت آمده. تو باستان اون تو تردم میکنی ها. تو وقتی دیدی نیا کرد بیتگر نه شویتی. ادوارد رودخ تی الله خبری. و چطور که پکالینی خدا را باران بیار بیته که نیکل بیتگر سانه پکالینی کل بیته جان نتی بله لینو تی بیا گرد کنسره این کل بیته جان نو خوانو بپت جان برتون دکره ریته. من استی برلام و غم الله هم که های اخسلو دست میذاره ریته. Нашу эти передачалар. Олен білі кені селебедене олар ер кемегер кейлен бер Бипполент Эдуард олық бейтін нашу дегеніне қалдырды дейін. Астына білейін де көлемет астына бұд. Білі бігі әдір сағыс бұд, бігі көлені Бипполлай. Женер де. Олен. Студенна кімінгі бірге кәрет астына. Бірге ағам болады дейін. Оны білі оғын бір кей біліңі туықтары ұтаршылары кәрін тәң Мен бір етейлі әқпін, мечелі. Дөқтен? Оңырық қанады. Өде? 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 Оны бұнда жұндыр арайдан, жұндыр арайдан ұрыялдар кәпсілі үйтелдерсе, қолы бұра... Мечелетік түйек қанады. Қарақ далы қар еңінтар өтін жені. Құрар тәлілер Белоусап болғана шөбаты ғытар, онтың бұна ғажықтақ болғана, ол кейді оңнан нағашын жүк білер әбетілдер, нағашын жүк білер әбетілдер, кәпсән, кәпсән, кәпсән барын, жә,
Кен диэ бүгүн. Аны эн пароге кидеген. Оло да барытын эйин барытын билере бит. Биле биле тоо итер идеи бүгүн. Аны кудур калды. Эн колон бен туспай дидик. Бирини оран тарыхын сөп болду. Күлүлө кырыгы соңорго антуга ерона хөкөргө. Адан но биле аны. Уйдан идан баран эйтен эйтен кеби ама уйдер. Бите Лена Степановна, Лена Степановна ондук туга бар эте. Кеде жахай мен тоо кына чыдан эн ки болду. Адан беше бады биле. Кэсэн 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 баран. Чэс чоуна диэ бүгүн. А, денде хэнгэрэр табатта. Муну биле хадэр эн ки ниха туга манды майгынатар. Ага. Кине улак сакал болду ади. Кине улухан хурячылары ти. Улухан доктор хуриян халар бута устан халар бута нашыйбит. Онда ади. Көрдөк түгөн бары улай саша. Албек. Онда бирим кыратык бу прагнике. Кепсете кепсен алды. Кепсен. Колу бир. Ото наа урут клубтар наа тыңдыдылар. Анык. Аны булана улак биле наа тоңгор атыбыт бие улак. Оны бидде сыынага сөйлөйүк наа жам анык улак камин таарын турурун баран улак таакын. Хеп улак улак онду көрөт тыңдыйты. Жонно бары сонно алдылар аны мен үтүлүктө актаган алдылар деп көрдүксе. Онтон улак Бриман, мана аяқтар халгын така турур. Оны кусулуп эй бүлдән кирип бит. Наа билеген халатык куна, билеген клубтар шейдер байгер игер санузеллахтар деген диксүлөр ди. Эй дүгүн биле сангарга гастролап бити. Наа тымныт исключительно. Ага, ондон оголор эми аны тоо сыр бар эте. Мус. Оно ол ката. Клуб игер. Клуб игер. Клуб игер. Сыр бар, мус. Ага, концерт бремет игер. Оно оқы қостыр бұда, Сашын. Оқы қостыр. Ага, қайда қыны оқы қостыр. Ота біле түйпілен болана түге арман темірде айды. Оны біле ағас от. Ковбойская құттыға. Оны ғаны кәне біле микрофон тұрын білдері тұрып бұлан. Білдері. Оны ағар тұрам. Оқы қостыр. Оқы қостыр. Он то кроме не ходил, вроде ничего, да? Да, не делал галан, да. Татаран убудан, да. Он то были манды, о, концерт день партию это. Он то были о, вот такие лер. Он то, он нам интересно, он то бьет нам интересно. Он то были стакан хару дакана, кенди кери акки манды, уехал лор буттар хитугар, мантака тагар, олор. Он то тира манды сибу манды. Он то жанум бар тебе лер кишек сва хал. Он то лыбу нера, бусабайды кинди нади ба. Он то мем кенен табады. Оттондук ылдагас да ылдагас анда кешелер эле бар башлар. Дондук тымныга кайда ылды ки бу рыхат жоңготтон ылдыр ки олок колас ки дерейден бу жоңдук тымны. Ото били тренировкалана эле биткен. Аны били олихин били күн айы живой боло барта баяны. Аны вадили жаджачы бу. Гастрол бут гумбай болачы. Икири үстү. Парумадан тору бут онна келер битигер. Били сол тур бутун кенде. Заречный дарга жам баран сол тур бутун кенде келечи бит. Урин ток пар бири класс таңас бутун бартын жаджачы бут. Онна ветродуйдилер деп обогревателими. Холбан кебит нар тымны болачы клубтар. Ото блин атын услуги. Эже марын этери де кефсире де отте блин ту. Күгүн театрга келем баран, ким гастролга барар деп мен дири де. Ани болду да. Жети отовок ки күгүн бара маас келер деп ти. Ону келлек бедин аз театр буз жону союлду. Тыйманы жондур баалар деп. Ондан белдер, ондан бел. Наши дүкө сөйрөтлөр. Аз үйөл бөгөтө. Сахалы махалы, стол. Үйрөнкөдө бардыгын соктарынан. Эй, ну поллади. Аллах. Чекемнер этлер. Аны колу бир ти гастрол дегенге эхиха колу бир ти арахны услуби бар буллага ди. Аны арахны. Гастролга барга эхиха бу манык ыгарган сүгө һәр күндүк болот деп итерин бир үйөрө үйөрө бар. Аллах. Жол. Аллах били кериде, кериде, жандар кериде. Жону сергени сири дойдуну көрө дие. Оны били билебит болду ага. Таптыр билебит ал эң Аллах бар жакын эле багарага. Аха. Ото билиңи кемге гастрол ден ага як болду. Аллах күндү болду ге. Инде. Анак табы да ай гастрол болду. Хем бир бара ажы кыдын багарага. Yeah.
Отон сахая мельджи олох крыгывай, мельджи кереттен кере. Де он, а, эми олох беян көрінерін ахан болу. Дәте бұл қолабыр че, эти фитнес та болуын, сүйлі. Аны туран гастролгы бірағын ақытты, ән бұлайшыларын аңарда сыйлай. Оны бартын саша сүйгейл болу. Олох бұлайшылар бәл бұға болуға. Ото ол, кендеке кемдерге білі өтіктеме дейін материалдар болу. Психолога шыбата батан, кенде месте ханы туралдар. Оны ха мандық бейдіне мандық турар болу баққа дейін. Ох, ба ола. Бұлыр ондықтар болу. Урут өтіктүй дағай дейін дейін. Білін краска раға. Макияж олох. Білі урут туғары балет, тональный крем балет, туғары пудра. Он на бир карандас, кара карандас. Он были сильный, сильный, ванны туга. Тух барстой были огур хуйду умня карандас, а так кара карандас на кайдлерде. А мин он ну карандас тербер, на кара хух полайт, и ем нарыл бу полайт. Были сахакай кхлигин баллар, кара ханда уба кара не и ем бу полан ки полайт, не ведет тут тербелла. Он тух тен. А четвер было были инде Эгельгете, хата баста ки... Стилистар да баллар, визажистар, чуй байту прическу, мураллар. И те тюгер лох нас айтут. Айнаги. Тон яха образ кына ем бит бит, тон хамай бихе биллер стилист бит, Дмитрий Васильев болара болу. Сеп, антон, очачи этти бит, очачи тюгер фитнес эмидер тана. Атон ага, тюгер лох, спортзал. А то он артист кибует на небель бейбин коренер был там. Он эти республиканы тылдар эти этиган хомосиндиен конкурстар балдар эти. Эти конкурстар били ухтар ди холобра. Эти юрдел доксун янда. Этилер били грыхтарын ха өйлер эбит. Онна били күнәхтә йөрдү били. Олин биттен бир кие шөй болган бар. Аха. Билен онна үлели. Онна. Он то он ол ол шөй багайды. Сыл бастын грыхтас. Хит. Дон на сцене, конечно, кепсети, сети, юрик. Кем их батай, кем их батай. Ага. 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 Жан жахақ тұму олық рағынан сұрыттын. Оныттың бәйәғат бұ айылғаттан айдарылы бұ талаңғытынан бар жоңғытың де үйерді көтіте сылджың. Сақағыт культуратын өсі үксете тұрың. Оны оғылар күт сетихиленен әйгені күрік үйерді көтіте ұрыттыңнар. Әйі жекергенге жолы хоргыну үйлі әйені тапталы бағарауды. Оныттың Инди ян туран оттан бихи көрешер бі қаян дағаны, оттан ахи хөбі үрті сұрыттын әмие ханға жылағы әғарды істиятырын бағаралары болу. Күнді көрешерлерге, ұрыны, саха ұрытын сүгірешерлерге, әйгі бар болаңыд, бейгі кынаттан абыд, жолын абыд, аябыд тутабыд, әйгі жоллақ болын, чеген болын, тұқ бар үтіңі керені сұрдығы рағы қалдын саңа жыл. Бар жамытығыр норопытығыр, дарубияны, ұғынвені, сана көтәуілілілі сарғылақ саңа жылы істелі құдеттен бағарап. Бары жоллақ болуқ қайын, оны хеқанан үрі. Таптыр қарақ мен сүрәқ бәр, тұрыбына ұмылыма, әлбәді бәк күлік түспәк. Үчігейгін сүтеріме, көрі-көрі, мигін-көрі. Көрі мичілие, имерие, дұғасынлыр, олық сырдыр. Жолынан маңнета, сыланнета, жолынан маңнета, сыланнета.